bono tigango turasaba ende twarigani omuika asengencho yeri tukoria rero oba kunyasaye na endo gwa bonene ndiamono Yesu asengencho kwa wenere tato minto gwatorendera ase chichume chigaibere chingima na rero toikire ritukoria ori chuma ya kabere enyongesa togochigosogo tumuka gwesabato mana none bono twarigani amangana turakwana ase ritukoria rero obonene bwa otiga barorekane na kero mwana minto oyo igure riogieri nyasaye tigari so esa mataya erinde limokonye kegima nera akoro gonchoriri korende kara atware enkore enkongu nyasaye togogoteba ngabiri biatosinyire entumwanya banto togotigeraye na endo totebinga titobose kweruseri gesiomba togotigeraye nyasaye bweruseri ekarabata igweri ogieri gomone none oyo ro atigare ko basarenge omone none bono nigo tokomotigera omokorere korengana nokugani kwao insiyo barayi bono bwa Yesu Kristo oro murendi twasabiri. Amina. Sasa tunataka kusoma kutoka kwa kitabu cha Mathayo 10 fungu lake la 26. Matthew 10 verse 26. Msomaji tutanisomea kwa haraka. Karibu. Tigetebe. Asayo timoiro kabaria ekya narinde tiriri limumekeirie ritache korokigwa asayo timoiro kabaria asengencho ingana rinde tiriri limumekeirwe ritache korokigwa abana ba Nyasaye. Msistajabu kwa wale ambao wanawatendea mabaya, hamna neno lolote ambalo halitaonekana kwa wakati wa hukumu. Yesu wetu akirudisha utukufu, hukumu kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Wewe usiogope yule ambaye anakutenda mabaya, wewe usiogope yule ambaye anakutusi, wewe usiogope kwa yule ambaye hakuhitaji. Siku ya hukumu yaja, na hukumu utakapofika, kila mtu chochote kile ukifanyayo, kile chochote utendalo kitawekwa juu ya meza, kitawekwa juu ya hukumu, na kila mmoja utaonekana na matendo yako. Abana ba Nyasaye to baisa koiroka oyuo gogokorera bobe toiroko oyuo gogoita toiroko oyuo tagete gogosiria toiroko oyuo gotigire ewa abana ba Nyasaye muna bano igatiga ndara tebe iganga abakungu to baisa koiroko mosacho orio gotigire ochire gotara abana ba Nyasaye mosemeri Nyasaye itu orangeri gororio kana Nyasaye nago korera maya ingekera kono gokongena watatingo manyete kwangechiri omateni gogo nkorera bobe omateni gogo nkoranga turi kongira biya abana ba mintoka babaremereria abana ba Nyasaye bwatira abana ba okobako ogendra korenda abana ba onga kende yonsipi abantu bago kora sense ngange chokoro kiwasi chinga kichirichenda mwamu ya Nyasaye. Amina. Abana ba Nyasaye tigata ko nakorera abakungu nigo bakorera bobe na ine yabereri yenda rinene abakungu nigo bacandira abana ba Nyasaye omukungu nigo mukuru no musacho okuruka sabo aso muchora bogete asikende getare ngororo mwachicha setani akaroka sengenje yo kwerigania korende moko bera akego mokorigia na Nyasaye ko basise nirimo abinyorire omusacho tumera igoro ogotiga abana ba Nyasaye genda asangao eri no mana ko bataga gosiereri Nyasaye to gagoteba iga timoiro kabari babatigire timoiro kabari bako bachachenya timoiro kabari bako bachanda chinga kicheke gamberongo ikachire. Amina. Hakuna jambo ambalo litavichwa bali kila jambo litawekwa wazi. Amina. Lakini ingana ndiyo ekera Nyasaye gocha kere gento gogeko bekwa mesa bana ba Nyasaye inakigeko bekwa mesa igogego so mesa gaiga ebicha no ekara nene efilimu no ekara nene etv no ekara nene ego kwaro kyo musacha mune gwasugete egento ngiachicheke yeko ku CCTV yabana CCTV no ere ego ko bwata riyo kare gotuma mwabande oko na koroga abana babande wamana korusi chance bana riyo kana batabatinya sukamutu sukamaega mambi kwa mana konyora go konyorunga no CCTV ore getirianda abana ba Nyasaye naenda yati koro muraya se kanisa kwa nyorunga no korora kana koro mugaka bwa masikanya se kenyoro kwa nyoranga no CCTV ego ko bwata ase onkenyoro ekaroro mongina omongino bwato osemeiri na bantu ase kenyoro kigabana ba Nyasaye CCTV ya Nyasaye nagendera togotobwata CCTV ya baba yetu mbinguni inaendelea kutushika kila mmoja matendo yake wakati wa hukumu wakati Mungu anarudisha utukufu kila mmoja matendo yake yataonekana wazi katika CCTV ya mbinguni. Amina. Nkaba kungu moko na kolera anyo musacho ochire gwatamire ko mwaberaria na ene ntage to kwane gara rone ryogiri nene abasacha bagusimba bwateme tweme ko mwabana ba Nyasaye o musacho gusino bwato mumene ko magongo abana ba Nyasaye ndiri igonye so bie korasa ime yaye o musacho gusiamana ko muntu. Amina.
basacha bana ni manyetenga gabugi asoire korende na bamore amina lakini naberega bana banya musacha gusio terre tumami igwa igaranche Yesu gakomokuna amana uri wekanya ryoka onyoranye family yawe ngo bere biya amina lakini onyoro mokungu olyo musacho ogotenena kwa matebinga e musacho ne abana basari gwe sukuru amusacho ne timbwa tinyi gwetenga ekwaya ntwate bakutopime uniform erega okwa chibasanga egendo pime uniform chibasa chidio taransoka korwa sege sialikia abana banya saira ne lyo morango obeka maruso tabigoro ngambiya mono asinje nyasai kwa ngeto musacha oyo koirogete na ndo musacho yo nganjete muno mokungu aya na ndo mokungu bwa boke bwa yamina. Yes, musacha ta go kugura buya iganya toli mokungu kabere. Ni mai to yora go yo kabere to ko gubuya lakini ndi tikanda ara kwa eresa no na manyite. Wote no roche biyo ko ryo manana ngo ryali. Erende tari koria mana ya no roche igwa abana banyasai. Abana ba minto timo basa go kumina tago na korera. Muna bana na arara bange ba korera maliga abana banyasai. To basa go kumyo montori go siria to basa go kumyo go chanda to basa go ichana egeko garatato mintore igoro na roche kero go kora go korwense yerioba o mario yana beke kero monta seke gambero amina lakini soma ngo tata go chinzi se go teba iga tigatebe ose elibesekanete litache komanyekana elinkaba ngabatebya somo sunteime elinko batebya somo sunteime litebe ase omobaso litebe asomo baso elinko batebya somo sunteime molitebe asomo baso neli eliko monyererwa na elimoko igwa liko monyererwa lirali igoro ase birama lirali igoro ase birama abana banyasai wana bari mwarenge go nkiria igwanko erese Yesu mindo atabirenga na kiri lyoko igwa bantu bako monyerana tenena sara bwo kare gento kiege tenena sara bwo teba bana banyasai amina wana ntene inega iga kama suja wa Yesu. Sasa mimi niko hapa kwa nafasi ya Yesu wetu, nitanena vile Mungu amenipa nguvu, nitanena vile Mungu amenipa amri ya kunena. Sitakuogopa wewe bali nitafanya vile babangu apendavyo. Amina. Elimoko iguliko monyerwa motenena saga ali mokera sabana banyasai. Na nyano musuwaje yo tigeto musacho o motigeto tubosaigo okona kumubwata bye binte bisinini genda ye bye ko manene bwa manyene bwa renke origerelinga amaene o musacho yo na bana na mocherate anya na mubwata retigento geke asenye njokonyora bosi ankwanire go chiga iga tigangira na se nyumba yane oira na se nyumba yao orendo musacho amina. Na bereka bana banyasai rudi katika nyumba yako umlee mume wako muendelee kuishi pamoja. Na wacha wanawake niwaambie hivi, kama mwanaume akutwangi wewe ishi na huyo mwanaume. Kama huyo mwanaume akitwangi wewe ishi na yeye. Kwa sababu akikutwanga tu ndio kwa na waamuru hivi. Mwanaume ambaye anakutwanga kwenda ikawa akakupiga siku moja ukapata umefariki ukaacha watoto wako. Ikawa natinda hadi wakatenga bakungu motama basacha. Basacha wanongo mboli bali ngekibono neke bunga ko erese igorogabu. Abona. Neke bungo abana banyasai ntwasa wametatoka nyoranga anyo musacho ikire kanyoma babere tari gwikira niyo yege binto birenga bitatu nga mwengo tarakini gentege anya ta gugo ikira niyo binto bitatu enge ntege tangani ako endagira yao enge ntogi akabira ako echianga chao enge ntogi agatatu kende gyonso kana tukuru wasari muna mukaye amina ase bibionse genteke nene nendagira yao amina lakini abana ba minto kende gyonso moko iguge ko igwe mbakora korengana no kugani kwa monene amina. Na ndege ntoga ko ngabara muneka abana banyasai inga okwane neliogiri nene ekarora akurero yo minuko rwa soko mochakwaye no bale ruchigutwa arigoro na ende mirango yegoro negoro abana banyasai. Remember this muna tu aberire ngaiga somo chiokeroka onde bwensi pio yorende ko igwali yogi ligari angoso asa mataye kendo nyegiaso ata asore ke gakunyo igoro lyoko mochakwao abana banyasai kero yo moito nabwato mu malaika oye oberire monaye ase chichume chiga ibere o mu malaika ni gangendrete kono kuganyara boti okwira nikero morogoba oira ni ya lero omwana ona Lucy no arenge nategera na igwegentekeiga ora boti gwira na abana banyasai manyanga ora boti rwondora ne teigoro manyanga gwikira lero ora boti ngwira na rori igoro mambire tukoria sabatega tugukora abana banyasai ora boti rwongwira na rori igoro amina. No ora boti tigaruira nuru ya abana ba minto ora boti tigaruira ne buya amalaika awa ali bono igobwate
kero ya muga bwato mu malaika yo nita yo bogore ti umuntu nda mu malaika abana ba Nyasaye iwa na kyora akoromanya ekaro ko genda go kirogoro igo konyora risa seri ko bwati tigo kirogoro no yo ga koriga yo nyara ga kono gumate risa seri mo bwati tigo gumate lakini risa seri rene naki eri morio ka abana ba Nyasaye koro monto ni ga bwati genda ta ko makoba iko na go koba lyagenda ayato kore bori abana ba Nyasaye na kira kini obutungi bwa Nyasaye yo gata to minto na kibole abangana manena abana ba Nyasaye inga karora igwo yo mino akarora nyoro yo mino soko machakwaye omokure omataise yogiri nane omonene Nyasaye nanyare ko bagago komentara chibutwa korende kerota mokurere lawama ni juu yako. Sasa mbona nifiche nisiseme? Sasa nitasema na nimesema, wakati umefikia. Sasa tumefikia wakati wa mwisho. Amina. Abana ba Nyasaye nkiara tata ngira era tigatema mango 28 egoteba ina 28 tigateba timo iroka abago itomobere timo baisa ko iroka abago itomobere abatanyare go itomoyo kobwa moiroke kobwa mono momoiroke oyo go itomobere amono moika naboigo. Amina. Igwa abana ba Nyasaye to baisa ko iroko monto ngekara ngo makorera omwana muna bana ni manyetengo mokungu narega omusacha narega iga omwana omusaye narega ojo igure lingane liga na enda make a decision that tomorrow I'm going to deliver na inchenya ndanyore batiso ya macha mange anda kora nyoro mokungu itali so sasi magwe sabato onyoro musacha igatali so sasi magwe sabato onyoro omwana oyo igatali so sasi magwe sabato ominjo irikorusa minjo irikoru abana ba Nyasaye to baisa ko iroka bari bago chikoko kwana to iroko musacha abana ba Nyasaye ingango chari ukuboni na kikwanyorete batiso na kiwachie ta se sabate ingango sasima to baisa ko iroko musacha to baisa ko iroka mukanga ngo kwemurunga nelyare timo iroka ba ato iroka baiboli bao kwenda ndo makorera Nyasaye asenye tonero kurubo gimamina abana ba Nyasaye Nyasaye tonero kurubo gima intumwanya bantu no munubuka to bwate intumwanya bantu to bwate tarikende turako korende omosemeri Nyasaye oyo ogoito mobere oitano moikabo igo abana ba Nyasaye mbara oraba goito mobere na ende ba ito moika daigwa naro Nyasaye iga goito mobere na ndo ito moika na naro aroro ogoita omobere bwoka naboko nyoro monta ngo kogosererie kirani mokungo yomo arenge kogenda sogo sasima gwe sabato mokungo yaga kwimoka kogenda ekwaya omusacha ori tatagetia agende omusacha oria omana komatebi onye kwangire mokungo yo kwangire koigwera ekerenta getokore kera rituko muno kwimoka gochie kanisa onye ne ekwaya onye ne sabato kogenda igokura mamanse kwali 10 kwa mana gokora gento kieki kwa mana kogenda mokungo ori genta akorete igarenge koboka mambia okora kere gento oariga ni omochia yokora mokungo dress yokora ora mamanse otabi mugako yo motayatinga na I'm ready, I'm going to the church. Omusacha somore keranya keriko ruwa sekere omusacha ori mana komo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 omokungo ori otabi omusacha oye omotebi amina muri kongera ni amen ke igedra nyako mimbiri bara ni amina amina lakini amen igwa bana ba Nyasaye omokungo ni anpake biranya byanari agukura matayatinga amina omusacha onembiya mono osokogenda musacha uri agachaga ikaga chaka weitia lakini nkeke na akorera omukungo yigone nyina abana bane akanyoranga Nyasaye ngona kumukwanirare no mukungo ligago chichaga kumusabira omusacha oye nande karairanire igago musabira sababuya osaba Nyasaye biya mona asengenjo wankonye taisa abana bane akandusyo bosoku koruseito Nyasaye toka monga okamonda tara saba sacha abange agatoka nganere biye ka Nyasaye to kwaro chongwenerete na gwa kirembiya mona asengenjo kwa monkonyate na inde gandera ko mondendera omomentera matuko na inde ngero musacha na vingiya agendera ko bamoyo na komora muna isa abana bana amina mokungu kigosore ga karakoratu wakumemora lakini no to jawo ko musabira iba bana Nyasaye lakini tiganko ereza omusa na tario go sabogo chaka go sabogo ko moragereria omusabago ko moragereria maina ko arari mon igwa omusacha go gwakoroga ngane bura muyako gwera abana ba Nyasaye osaba masaba maya masaba yo kwegena bwegene to ko imeyao na Nyasaye ni gago gukorera manene omusacha ori gakorara gwikara chitora chimobore arengerarie omukungo ni gago nsabira buya nanda mane ko mande punishment every now and then when she is going to church no musacha ori ni gago tika anyoro gotoreka eri ne mwenda amose kanisa muganye tato mintairane amina musacha kigo sina ero rare mererie
abana banyasaye nabakonyoranga n'ubwato mukungu egeute abakungu abaigana inu n'ekisiororia dani go muri kisereserega aho kogende kwagenda mugondo kwabande kwamana kono gosukio robago rwamo muromino kwana gosukio robago omwali oyo mu muromino gagotene na kobori kwamana gochira musacho kwa matayatinga otherwise indoche nkeyega igotomenya tabakungu boka yani mu muromino tago chaka kora bibakase ngo siberie babu yani toinyore tinga musacho otagache tipavu orobago goikaro kore gento kieki goikarora bigwa bana banyasaye omusacho otabatinga tomenya tabakungu boka mndoche ngabana kene ngeyoga nsito ndagana sito teriria mali musacho mana koimo kiritimo ochera mu muromo abo andake oira ne arora itemo mu muromo abo korera komoita neritimo rikwabo gorete nanyane mesira na bokobeka okobeka mesira obugatinga mo na bamino goitonyora na yago karage ntokieni naje goita abana banyasaye wano lyari nanyane karoke yega nanyane tamenya torara mbansipi bamwiru mbansipi bajetega kwerige abande bangenda tabantu bagakorage ntokieni bagachite town ye igogo konyoro mukungu ndako no gukwana ko nakuma nagayange barimo nane se chira se moko ni chinyanya tako na kumwegembera igakore tabantu kare amanye ngari ngona komotebya ringa naende ngaigo yondi ntoigwane abana banyasaye igogo kira tako mwaro kinga no maitokere ni because you don't know where she is coming from no manyete sakuru abana banyasaye aujui anatoka wapi lakini mmekutana hapa kwa maduka jambo ambalo utafanya jema wachana na yeye kama ni mwanamke mwenye kelele maana penye mnafanya biashara achana na yeye uendelea na kazi yako wewe kaa kiziwe abana banyasaye oise ko bangonku ko kororo mutino na boko menya amatuka mange ne biashara bya ongo gendera bire amina ekebunge kigiyateba timo baisa koiro ka oyo goitomo bere korende toiro ko oyo goitomo bere oitamo no muika amina moiro ke nyasaye bon moiro ke nyasaye abana banyasaye ndogwana ne lakini nka ina arwe crusade asana arwete crusade nganyaro musacho ndo okorera sana omusacho ibakanga korera komureresi ndaiwana ina asenge nchako nywa marwa akonywa marwa na banyome to mukungu yari konywa renge no mukungu na aremeremo omukungu yagakorera ko ngani no musacho nde oyo bagokora ko mobile staff yemo bakasoka kuruba bakagenda bagachiko kombwase bakomenyoria ku mwaka nere nyumba agatigo musacho ayo omusacho ayo bano mbirerare igakombori ngabano madamu na kinga kororo tingina mweresa anyandri mukungu na renga kubugori basacha abanga ngana mana murenta momenta maiga yanyaka lakini bo bigwa igogo sinyunga ninkento kincho kwera neri abana banyasaye tigatoika nange nane tugatore merani onya koga neti bwaberu no nyambona mune tuwa berega tuwa tegerere ringa neriga abana banyasaye naye be ready to forgive your husband amina lakini you husband be ready to forgive your wife go ko batayari kwabera mukao abana banyasaye lyolyo naye nabanyasaye agokubagero bobwi amina abana baminto tigatore merani tuamana konyora mangana nde niga korukorwase ase gitabu kia Jeremiah 8:8 Jeremiah 8:8 goteba iga tigatebe naki muranyare gotebanga nabangaini more naki muranyare gotebanga nabangaini more naende nga mubwata machiko naende nga mubwata tamachika nyasaye omone na segati yaino inga naende mubwata tamachiko yomone na segati yaino dora borokya bamariko abara bangainereria balikira amachiko omonene amachiko yomonene nako yaonchorana ase okongainereria nakogania bashiriki abange abantu abangaini basokigwe abana banyasaye mbaicanigwe nagotanganga ekiagera bankire lingana lyomonene bongaini kibore asebale asayo ninge abantu abao abakungu na kimore korenga nabangaini more abanyasemi more nabarendi beri chiko lya nyasaye lakini mogo kora yari maminja yomonene abana banyasaye konyoranga ni gutagete koeresanga ni gomenyete igoro lyekebungo lakini ngenchogo kebeke kebunge kogweka abana banyorogo torika kebunge kigange kora tigento kieke nkei ani gogo kebeka asengencho yokwenyarero umugati bwerituko omenyete ntorora abarandi muna bono ntininiga
Nyasaye ntororo togo kwa nalingana asenge njoko mwero kali Nyasaye goro na asenge njoko ra abange wote asogo toleka na abande mparororo basoire gwetera asiri nganeli omuntu atagete kwa nyoro mugati bweri tukama no komenya kwaye abana ba Nyasaye taba iso kwa koranga no mungai abana ba minto to basago siri kwa ne mekere abana ba Nyasaye no anye mwachandekire no anye ngo saba abana ba minto tako na komenya karama sabandonzi tako na komenya karama musabina kare tunugete tako mnyokango musabina kare nyomba gete tako na komenya kango sama sabana kare segete abana ba Nyasaye koranga tinga omwe ikakyo yega bwo saba kwa minyokera abana ba Nyasaye. Which spirit is this are you running to? Moikakio yokuwa minyokairi. Umekimbia kwenda kwa maombi ambayo ni aina gani? Roho huyu ambao umemkimbilia ni roho wa aina gani abana ba Nyasaye? Ikende neje ko basiria. Omontoni goko ngenda kwanyora bantoni go babwate biguta bachire chinse chesiko. Ali kwendo gosina kimokare konyeroka. Ochiro irwa akibiguta bikoro kwa anointing oil. Ono muno gwe kuniga abana ba Nyasaye. Tabia babwatira abana ba Nyasaye. Kwani gano mwekota yokanga mwari ngikwa kasa abana ba minto. Ayana bora haka lakini bire tabia obigo koyeri. Asengenjo okonyoranga ogosirigwa no bwate otamanya tininga okarabana ba Nyasaye iwa na endo tegerere renda moika kyoko bwate tiwe koro mongani onyore ni gogosirigwa abana ba Nyasaye utapata unapotezwa na wale ambao wako na roho chafu abana ba Nyasaye konga suku ile na wekene konga suku sasi magwekene zoma maliko abana ba minto zoma malika macheno amaliko nakora naenda maene Nyasaye nako igorere mono na igorogo ikonyarore kore no yobwantire gosira ingitora amokorere intwe togo kwana omwari oje togende na Nyasaye to mwari oje abugorie egesusura asama bokaye ache komore gesusura ikoje semwanya bantu bari batayigwereta abana ba Nyasaye amina ayabangina bareberure lingana lyo monene lirandiwe ngayabasomba bareberure lingana lyo monene lirandiwe ngaitukurusya basomba berure lingana lya Nyasaye likorege ntokiege lirandiwe abana ba Nyasaye munabana ko batabe ngambiya mono soko nyora kwana ase chinga kichiamambi egento mwakora niko kyarenge ki abana ba Nyasaye nabona romtwaru chisadaka marakabere okunogo sese ni gwakona na ende go ikonyore reward after this amina na wanyana umwana ukanyoro chiro tana koirana utapata merudi kwa sababu ya matoleo ambayo ulimtolea Mungu wetu amina lakini kazi ya Bwana iendelee kazi ya Mungu wetu iendelee abana ba Nyasaye Bwana liorio nkoruga iga tinko nyore transport ngo chira Bwana kingo ikaniko ikaka nyore kona agorire ngenya gaka mutige gakomena kori yeko na komogoki na chire nende korandi amina abana ba Nyasaye tari njobye kango baruchi gutwa na ayo yiga kwarwete ko yiga na ayo ngokorore kento kiye gosese ni wora abana ba Nyasaye mibaraka utapata abana ba mindo naenda abakungu bana banta batiga bakomboli atinga basta bono na kwa batabanga turataka ntwa bakungu tweka to undane igato take kogorera bastega ntoko nya ngabatabingira asini kwanza muna bono iganda arate basita nje ntome chiari busana kende nkeyo muntu tayo kongereza inkyo wande chiari busana school fees tingwa trek chiari busana ngorane ngento kiye ngoni manye tenge tina chichi kongorera abana ba Nyasaye chingi gorere chinjera asenge ncho oyoro mwakwa maguto Nyasaye no mwako bono lyo tori konyoro muntu ochire esaba ngina mune tutore biasara kwanyora ngamye meteka na matasaitia saitia litukorigima mwamo saitia lilia akorere go saiti wago chimweno gali ora mukia chenko koereza ke mosacho ndo chicho etanga ne kebunge chiro etanga semore gaseri yogirire etanga chitanga kaisa ne kebungo oba nanda ko baretere kebungo gyokorwa mwama na komesa taka botuko kwa mana konyora gali se paisa rasta wambo tipi tiara arete abana ba Nyasaye akira kini bona ngakora bwana nende ko kanu yogo gakora mirimo y'amanera tutamusira amina yes wanawake tutafanya nini na mibaraka tutafanya nini tutapata na wanawake tumebarikiwa hata kunaona tunanaona bila kukula chakula kwa sababu Mungu anatubariki kwa kutoa kwetu amina wana basata na bamoko na kunaanta asenye njoko rukwende naende more mukono gamu nonyera abantu benyomba yaho ko bawe ndagera gwakarage ntokiege inkire no tanande akungu noraga mukire naraba igwa abana ba Nyasaye ngwage koreke bunge gira ngwage kikomene bere
ikomi ngwenda ganda ndi monyoka bwango bano egoteba iga tigatebe asayo ninge abantu abakungu babo asayo ninge abantu abakungu babo na emegondo yabo ninge abantu barababuye abantu ababonsi abaiga bonsi korwomoke goikomo nene nigo bare nelibero lyokonyora bitoki byobong'ainereria abakwani n'ababani boigo nigo bagokora amang'ana y'oborimo bana ba Nyasaye. Lakini nina imani kwamba madhabahu haya sitasimama hapa kwa kunena neno ambalo lisilo juu ya Bwana wetu. Sitanena bure, ninanena nikiwa na uhakika kwamba Mungu wetu anahitaji ninene hivyo. Amina. Tote nena madhabahu na ara singe ndogeta ya singe njoyo kwa nyora. Asenye njoyo ko siria abantu ba Nyasaye tago gwanchira. Ngabana Nyasaye umenyere goteba iga. Ekero mubra no borimo. Ekero mura akore kerige tariyo kugani kwaye. Iwa nga nabaura abakungu baino akonya abantu bande. Na kyako bakonya abasaja nabakonya ramogo kwa na kigako ramogo kubwango. Naendo musacha kwara utoka gwa kwana. Togo kiro kwana go kiro mukungu gaigonye go kugu muoma niga ngoraiga murunga niga egara ekwende emkenteke bega kare yento kiege kerwa sege kuba na limoko menya matuka mangi lakini bwana gwakira kyabera gaiga kwanyoranga gya kore yento kiege kyagwitira abana ba Nyasaye ngani ngura abakungu baino nge abantu abanga abana ba Nyasaye Nyasaye tuniga kono goteba okorene gesura kenene ekerire kenene gochiasa abantu bayo ngana ababani abo boborimo Nyasaye kwege susurobo maene onye gogo siria abantu ba Nyasaye onye gogo kwana keriga tari korengana no kugani kwa manene Nyasaye ege susurobo ikonyore igwa ekikara kitingo gatabe ngamina inkingo kwareza amina bakekara go sirigu kare korrekana bana bamindu inki bana muna bana anyoro musacha gwatamire family yawo Nyasaye nabakono go korigereri nabora 10 ekero konyore family eria yanyore family ende eyetabwa atibana eyeganeti abana onyore mukungu oimokigwe oiruru na abana ponsi na ende ndiri urakire munga na abana bawo igwo nkwareza nabo Nyasaye atebirego ekero range koigwara na korenda abantu bawo Nyasaye ngo kwarige susuro kyoko koura amukungu na abana bawo abakungu baria bagenda bakikoba abakungu babasacha abangao igwa yate abana kwagikora Kominemo batubira amaote abantu bane y'abantu bane lyoka bagoteba iga omorembe na omorembe turiande 12 ekero bakorete ebintu ebi byokogecha mbabete n'obosoku jamwara asomeke buzi umatana ndengora era sanda basaya tikatako someke songo gyo kabana bana bona igachire station cheigoirwe station cheigoirwe mbaga neiri abago chikori ikwororo bachiko somidie yeiga togo sororo onyeke gusito kebwati ege songe kigo na kuegera monenge swae embu ya mono sana manyange kegyo kogorweke igora agenda Citizen ochikori ikwororo lakini nando manyanga Citizen yitoko yanyora nebwata abanyene bono gusia mune station chiko na koigorwa nchika neti abana baito abana bamanye teke gusikere kija bona ayesoma sawa osomege songo sawa osomege Swahili sawa lakini nyorenga neruga yaino neroro gogo cha somera journalism onyorenga kwanyorira so gochikobera amina muna bona gandara ba umugano yo mobwinyero kejege koro Divina Nyamwaka naimba so smart Divina Nyamwaka koro 2012 Divina Nyamwaka 2013 2014 Divina Nyamwaka gonga nyora accident they were the first people wachete kwa Divina Nyamwaka wananiendea mtoni kuniletea maji kwa sababu nilikuwa nikitembea na wale wasichana popote nilikuwa naenda nikihubiri nilikuwa nikitembea na wale wasichana na walikuwa ni wasichana ambao ni wasomi korweria Divina Nyamwaka gasomerete journalism Divina Nyamwaka ali getumoisonde ase station yega mwaro getego senaki no wale bana gawo karanga ntokegi akorali very fluent ekegusia bana banyasaye gabane nkenchende komoko na gosoma mwasoma nande mwenyore ruga yaino nero munye tiga magega agakogera nega neri nero yemanya nariera akwa no nyana sogweto togo kwani ruga bakagwata ntano tatinga na machenga na mama nasema ngana ule grandi ngana ule shoso aye and yet you are a kissy
engenje na kingo tayo mwana yone mai kama nabona getu taketa bana baje bwata maisale sharp baso meke gusi lakini abako nyana ko kwa amina train yourself soma wanatata gendera ya tiba bete no bosoku ya mba bete no bosoku no nyangake ose tiba orogetie amaisale no bosoku ose mba orogetie amaisale no bosoku asengencheyo abagwe amona abantu bali bande baragwe mbagwe amona abantu bande bali baragwe iwa ekeronda rwe egesusuro asebale bona bagwe na barabunga bagwe iwa ekerota igwero maisa hata atwara bosoku ekerota atwara na orogando rwa bosoku onye no kweba jigota getuta arebosa aya manyanga nyasaye ngogo tigare owe amona abantu bari batagete ko gwamo naye abana banyasaye nabo gotigwa owe amona abantu bari batagete ko gwamo na mona nyasaye ta gogo tigaigo nyasaye manya maisa ye ni ga korora are macho ya Bwana ni makali mno. Oh, macho ya Bwana ni makali mno. Macho ya Bwana naona wenye wezi ni makali mno. Macho ya Bwana ni makali mno. Yanaona walevi ni makali mno. Macho ya Bwana ni makali mno. Amaisa nyasaye ni gara matindi igago korra gwikire kenuchi asore amaisa nyasaye na arare CCTV yensengima amina abana ba nyasaye tigatoteme asogo tagatema gokora maya onye togosoka nyasaye ngogosoki ari ekerora abena tubwa tubugo kore tuwa makongo nyasaye na bako gosokia sechinga kichiri okabamanya tosame kitabu gisaye nyeke bungekemo Isaye nyeke bungeke mego tebaiga tigatebe senga kiyo abakungu batano na babere mbabwatu musacho yomo ntwaga somete kira kinye kembugu gigatoseri naende unfortunate yachire bono gatokeiro ngigose giachira nainyoretenga naga somete sayo abakungu batano na babere wanawake 7 watakuja kwa mwanaume mmoja wamwambie sisi sasa tunahitaji tu utupe mahala pa kuishi, tutajenga nyumba, hatutakuomba, tutajinunulia mavazi, hatutakuomba, pia hata karo za shule tutawalipia watoto wetu, hatutakuomba karo za shule, lakini ila tu tuitwe wake zako. Amina. Wanu musacho leo kuna kuchandeka na bakungu utakata kuna kuwebisa bisa kitu kama hiyo. Utakata kuna kuwekenga ni uko na gotigolia mutanga ni nko erese tayari kurumaiga yoyu asekwebisa tegocha mbarora bakungu bane batano batigarete because 7 - 2 Olio mutangani no yo ngonde kwebisa nere babere bona bakungu bambi maiga una ne bado batano na ene mbakari go kumia tinga no bwata bakungu bande igwa no mukungu manana nya kororo o mukungu ndonyo chine na ene ni gabwato motwa makongu igare shororia onye kwa mukanyiri bwangire koigwa ayoti gane nere motai mamia nya gwachire aje ninchuma no tokara nya tokieke ninchutomenya ilio mukungu ndo gatatagocha ilio yigo kaberata gate koingonya mukani motabi yaya erutini yeto na bere igo igwa bana banya sana oko mataya ya tiko omugaka ntuga igana na batorigo torochina rengo ogacha bana muna gwati nando yonengo kana na ya goro go defender of your husband you defend the man oko bakandu ko bateta ko kuro mugaka ya rutini yeto na bekarte ndokeke rutini yeto na boko myore bwara rabeigo ikiro mokungu gago sono munada ko ligisa ko genda amina lakini ngetene rutini yebo koma te rutini yeto na bere mogenda na rogendo soma ngotata igwa otebaiga bamotebye mbaba tabyo musacho yoga iga intwe abanyene ntwe nyorere ndagira tokoria echianga tokobeka bakungu abaiga saba korende tigalioka ntogo mosaba kende yansi korende tigalioka toro kwa bakungu bao erinde otoruse lyo bosoku igwa bana banyasa iga bakungu ne karoti grese ino no bosoku abanene nande arekane no bosoku mna bana nande iga nande mu ameteti na ngo toka mpaka bana ga sota atomi ntonde ngorenge gongwanyi kora tabi na ga ko mintona nchembia muno nje tiganda abo kama no mugando ria kora eresa ga ngibona nje tingotewe na nchenkora ngora tindi ko matera kini kwanda kando na tenya sambia muna singe kwa kora ngendo kiege kwa mongeta na ncha kandu usinjira amina lakini
shukuru abana banyasaye abasate rino muri bitenge no omusade gendo magonse kigota gete kori yo mukungu no retake ore biyore gosena ayebiye kwa manyana gora bugato morondo gora manyara yara muri usibikira mimoyo lakini aba wa mbayo mbaroro bakungu mbaroro lakini to banjita muna bakorete ngendo kiegi bana na ata kono gonsiora na igo nganja muna ngorete ki muna ndego amina amen abakora mukungu ndiga osmail tioribia omoterero munya muna mori ngare ogotacha buyure ange ochikora tinga na royo gaisa bana gogwa kumigo gwa kire gwasini gokwana kwa baranga ke na wa iwa bana banyasaye nabato cyane tento kumeti kwanda kora tegendo kiege ndomenyete biyo musaje maetenge ndoge kwanga kimono somo kungu ogusi abasacha baitonto banjete mune barego. Of course we love you our husbands nto banjete amana nande nto bata masikani diria yo kare kono gwetru tumbanga mukungu ngando chongo tairon sare kere igo sare getoka ara lakini mukungu ngana bakora tegendo kiege na bakore mereti obugeto mukungu nyata sigetio musaja omukungu ogusi akobeke kebiro igora chake kweresa abantanyo ora sago tenna muna ondata mukuna arese munole tigango kan igo ko masokerie kegenga abana banyasaye teatore merani asoko menya kubo muboiga ekaro tuganye tenya soitaje igwana kikitwate abana abasacha tako no gwetanda chanda ga igoro ria bakungu manyanga maiga ya abakungu mbaroro bagocha gocha anya kwa kwane tionoka mukwani bakiara bakoka mwara nyenje narora bakwarana akoko kwani bakokwarerani begwana anya kwa mukwani tibakoka mwara ayo manyango ino mukungu onde na mbendere maiga yao anya togo tikako na abakungu kora to kwani mina swara no adwa igo watu tayatinga kai madam unaki tako no gotokunya kwa bakaya muno gotokunya kwa baka maiga yao na bakungu bwate namba amina toko ara satata baka na ene bana mbachi bakatware gento gete bakungu na rontu achitoka toka digital tisi migo chiroro muno kona komukwane roko na komoresa mangana mororo iga ko recorded anya mu isaranse te iga ko bwate te ne kamera eri yaya iriyo gocha goika komukana igo bwata bakungu 20 maiga yao ngyo komukana ga ko next speed na ko tegendo kiege next speed na bwata bana banyasa igo so bwenge erende abasacha baito nari mora amenye amatuka manga sense na ende nyasa itabanjira suburutu kwa kare na karamina amangana manena bana banyasa toso manga sige tabu kia bakukibere komina sana ibere bana gaiga na achire abana banyasanya go konyoranga nkire e family ya etatageti igwa na ayo getige obo beno bwo montoja oko montonde kenyugwa kego tindia ekenyegwa gyonchoganirie no bosongo kya motindia erinda nyale kurigererio bogitirianda bwaye igwa yolio kwa abantu bande kenyugwa kego tindia abana banyasaye ndiye mono sana nechibe sokoros ndiye mono sana omwana ono akari Maseno University. But remember this, omwana yana bakobera Maseno University, omwali alaga go chichaga nwete mono wetani bali okwa. Twaira abana baitege susuro. Abasacha agaira kwanyoranga se bali bakarege chiji. Bakon osia marwa ali bichiji. Kwamana kwanyoro musacha niga go tumo omwana omate minyoke duka genda ndetere sigara. Omate bigenda nyumba getegenda mwanyanchama ondetera maruna enda marwa maya ondetera abana banyasanya. Na kyo mwana aramanya marwa maya bana baminto goikaya test onyo musacha gogo itanga gogo tinana abana bao na barabu goikabago bagoriga nimena tato mwabago tinana na barabu go bago takago tinana bare baranyo macho bare tinana tibosa mambina mambiende omwana oli na marwa karage ntokiege omwana na marwa ko nyera tinana bana bane karo kwanyoro go toreka kwamana go chicha sogo sasima wana go kurangeri go senya sana na go konya lakini kare nyoranga ngo geto kosa omyo mwana muno go tinana go korekana embi yamono sana tali abakonyu boka bara abana babo baranywe na babana bakonyu na baba barisha abana baba basta abana bane na bakonyora ba chakire konyo tali ogwanje kwa utatika ikerere sagwe abana banyasai korendo yo konyo oli oko abantu bane kenyungu go tindia muna bana ge familia ya manero abana banyasai omukungu yagana marware nge korosi mukungu yagaka na konye maru na abana ba yabanyaro kana bo bari
no bari na barabu ko mone si baramaru omukungu oyo gakamana gotwa buroche kamotinde tembore moko na koyiranire no koyirani wo bakana koyirani gabo no koyirani nande nabamana kwimoka basaja bari nande bakana koyiri abaiseke bari omwali oyo omukungu oli mwana tabwati mwana monyaruka agakora abana basaja bari baringa kugenda na ngina bakagenda na abana bari babere muto abana bari bago chikoibara ngina yarabwe to mwana wengo chikoibara ari ko muhirira ari chae omwana imoko kwa abana banyasaye ole wako obo beno bwayo montoria akwa abantu bandike nyungwa gegotindia eliyo gyochoganirie no bosongo elikya mutindi tabasakora bogotindia ndabwayo abana banyasaye tigatakwa abantu banyasaye egento gegotindia onye gogo kore biashara mbibore ti biashara ne binga abana baminto tigango tebinga nonyore gesusuru tobwanga ni gogo tesa abana babantu bande tobese ko bwanga gogo tesa abasacha babande abasacha bagabanyu wikerekere ngo kwabo urakibezo nyo kitane kibese kie ponas omusacha yoga kwera ngo chikwa yatabwati kende ninje ngo kwareza mambi na mambi abana bali okagerte ngo nyarore kibese kurwa abasacha bali osomeri abana kende ngeyora nyore abana bali nigo bako babube wetanye abasacha bali babande ko urete kibese abana banyasaye obobe no bwaba abantu bako abantu banyasaye ebinyugwa bigotindia obobe no bwo mukungu oli ogotindia abantu obobe no bwo oli omusacha oli ogotindia abantu banyasaye wikerekere ngo tibamanyeke bagokora wikerekere ngo tibe akwemanya abana baminto muna bana ngora mabira sana ase tomenya tamuino gari bono rero tiganda ara esa tata moyo ambi ntabo kama ambi komoje monganya njetinga yo mambi bono ambi nkora arabakechi mana koboka igwa bana no bara bakungu batindete barabugete nabaisi no bari bamyaka iga etuki abaisi bamanyire komina bamanyire kobeke bintu bono yanyoko ekotuke ga mekono ga bichire ngababori tata abaisi aba ana wana bata tata baisi nakibono mwakora iga mwande yaya murandi nabona nabotore gote mone gote ntwanje tenyasaye kone mokora tingora nende biga ganyatinga yaje kiga nkerie kebe kabatebye kiga nekebe onye mogo getiga egesusuro nigoro lino amina abana banyasaye karako nyaro mukungu ni igore kangaragati igotinde tenende migwa igotinde toarete na musacho ndo naro role seito kanyure iga kabisa o musacho maneno akoremera mu bakoritayo nane na iganje tokobeka chibuti bano gakorukoru sakorukonywa igagotira chibuti bane mura yatule chibuti cyaye chikobwe chaba o musacho oli gago akanseri koliviane nabugire nde siminata imokaye toma abaisi baise kobogori engera no erega ikoli endo toma abaisi bachicha kubogori engereria yakobulende yana kuvuga yakuvuga pakanyo abana banyasaye obosoku igoro lya abana banyasaye bana bamanyire konywa abana bamanyire gosira indiora musacho ora akonya abana bao indiora agwanya abana bao nyanyo musacho gokonyu kwararo mutaro onyo musacho gokonyu gwitera macha ichora ase chibuti indiora akonya abana baba mura indiora akonya bakaba mura bao batwara maskani asore agakora bakaba mura bao bachire likoro bachire gokoya amana mukao bachire gokwamba na bana banyasaye ndiye mana sana tuko mukungu lya kolega sio gokwambana tuko mukungu ali no mwana oli mukamu mura bakolega sio gokobogoria lakini nyorenge gasusuro no nyore abana banyasaye nyorenga na sawa itongo chichare Mungu wetu atarudi Mungu wetu akirudisha utukufu baba yetu atakaporudi katika dunia utapata lawama ile ambayo hujawahi kuona bana banyasaye igorongo kobolera senge njogo tatwara maskani igorongo kobolera senge njogo konywa igorongo kobolera senge njogo kwengera abantu banyasaye ebintu bigotindia abana banyasaye bali bakagera tungango chikoba bali chiprobesa abana babantu basomre chiskuru bakore abana babantu bali kirwemeremo omwana lakini bono gataro chikenda kyonsi abana banyasaye igwa nabango tabaga kora nimanya tenga bana tani weti ataya na yanda igoroga ali chuni na nyore to mwalimu we secondary of course rende na answer tekende ndoi wana ini na answer tende kona tabali ngana aganswer ani emiaka ikomita na koenda so tana kora bible ba yanga agecha tuwaka gasoka lakini rendo nyanyule abana banyasaye akamana kwanta bi pastor gwanko kile sincheni ngana kwarule acha tega akora nanda gusoka kurwa se nyumba ya maru amana banyasaye akamana kwanta jono mwalimu ngosoma Kiswahili abana ba mintuni nande nabakora kanu mwalimu mwana matoto lakini auto 10 years mwana rutana kwera na sobo mama mwabonye orenge gokore konda yokore mamugondo onye mama mwabonye ngokore konda yokotore migondo y'abakungu bande cyane n'abasaja abana banyasaye agasomye umwana oria lakini umwana oli bone genge nchakorrekana na mabero korona ndara manene ole wake yule mwanamke ambaye anawalisha chakula ambayo sio nzuri abana banyasaye lakini yege siki yatoka kwana no mwana oria ngamotabinta getebono oabere mamu mino na tato mino nya bakogoserete na ndo nyamba akogoserete ngukukani barenge chinjira chimbe oira ne bakakoba tabinga mama na achire
tato minto na achire igo na achire ko bokwani imarago igore karo na monyore to ngo tinimboka gocha ngamutene ninko moboli kefa ulienda nyumbani agante ndio nilienda nilifika nyumbani wazazi wangu walilia familia mzima ikaanza kulia ungedani ni matanga wakalia sana lakini mwishowe nikamalizia kuwapatia shilingi 10,000 nikawaambia wanunue shukari amina amangana manena abana banyasa eyo chiro barorire tato mwabo urwari tukwikerekera ngo tato mwabo gatene taka motai tato mwana one naye gwachire bono na bwenire amina lakini aba mukaye rende ne mama ko nyamira bono rende naro ne gasi okagete karoko nyoro bwato musachi otari buya okoranga nasirete asini niga abana banyasa naye mukungu moikanga tago sukatua ngabantu mbana koranga noyore inga noyore bono lyori areka rongo sukatua gote gati kari to baisa abana bao ekarogo sukamanogo ko motigere biramba utibi kwandira ko moirukia igo ko motigere moiruko agendete ko moirukia bana banyasai moikanga andake go sina nyore kenda kolia amente chinguru toganyire Yesu mintairane amina abana banyasai tigatore ndo kamenya gwaito wano chikorige lyo manako rama abira asabari bakwenga maruaria asabari bangata maruari no nyine chituka go tirara yo kwenga takai rero go bakogenda bareta ko Tanzania kariyo getengaroro ko Buganda kariyo getengaro ga gotonyerigo igo ko beke sisi go seni sana okumura sa mache suguri eri nene ga bagotereka mache bamana ko bwata bareta ka drop kariba umura egento kariyo oncho kariyo speak ya bamaruwa gotindia bana banyasai nakiye ko abasacha baito basungana nyiri chimboto bamanyire ko boko bangane nyameye kire abana banyasai basabo kireme ngo ikerekera ngo yaerire wale wako yule mwanamke wale wako yule mwanamume ambao unaendelea kufanya jambo sio nzuri kwa wana wa Mungu abana banyasai ni goro lyao nege suro goro lyao kebungo gito kyo mwalyo nege tabu kya Yeremia 25 ekebungo kyaye ke 27 igwa bano ase bari mwangire ko igwera kotigo konyoko iga nyasai ngorware onye nene go chasimura abana banyasai amana na bana tege tiko gandrana mangana mange lakini nkanyoranga nigo ikanyore kebunge kega kyo konyoko ega korna kukia shiriri chinga chita abana banyasai Jeremiah 25:27 nakiga goteba tigagatebe Elio ngatebi gwa ngamba tebie amangana ya iga ayanaro monene kwemeganda Nyasaye wa Israeli agoteba igwa ayega naro monene kwemeganda Nyasaye wa Israeli antebeti agantebi nkurira abantu baye mbatebi abantu baye banyara ko bagotegerera amangana ayanaro mangana monene Nyasaye agoteba ababona moko nyumwangire ko igwera kanyuma no motinde gasonda tata kanyo motinde yori agenda konyo tata gati iguri nganeri igwa kanyo tinde na endoroke na igwa sama byaya kanyo motinde na moroke mogwense na timoi moka na to baisa koimo kananda bana banyasai sengencho yeseginda rente asegati yaino igwa bana banyasai sori bone yeba yankire oise kwanga ko genda ko yanywa maruwa yuta akorosibwa lakini asengencho naye kwangire ko igwera kwarorenga ngabu no ngo chikonywa nyasa urure yonye neno goteba iga ayabona nye kwa yanchire ayanyabwata na mago kabere kanywe motinde ekaro mwatindire naende moroke ekaro mwarokire mogunse naende mo basakoboka naende abana banyasai amabera manga abana banyasai onyotoko nyorogo torika sebana ndirio ra nyorogo torika abana bamindu onyotoko itabera nebyogi eriga na riri tukorito ryo mwari gotene nagaiga ase chichume chiga ibera abana banyasai Yesu mintongo chitana nini gago cha koibari bara bachanu Yesu mintongo chari kwera kini gago cha koiba abantu batatindeti abana ba minto bari mwakora togo chora mukayimuta betoko soye batizo bari mwabatizo twase chume ryo abana banyasai mwatigira marwa abana banyasai gwatigira botomani abana ba minto gwatigira ndamwamu abana banyasai gwatigira moko gwatira suku sasima gwekene omokorero monene gwikere ni uruti bwa yamina amangana manene abana banyasai hinga bari moko ngandara kunywa na ayoryo kwanga yegendera ayoryo kwanyansi abantu batinde nyimanye tenko na gokemora asore munanko areta kuna kwarasa igogo kemara kinyo manyanga gesa kukyo utikayo ekaronya saa kumurenda mwamu ya yego chasore period kenenge ya bana banyasai familia yako itangamia hamna siku utaona amani katika familia yako kwa sababu kile ambacho unatendea wenzako ni hicho ambacho Mungu wetu atakutendea wewe Nyasaye nigakuruye susuro korengana no kokora kwa okobe bingana ryo mwari abana banyasai ne abakungu baito ingiga kogera otakorenda mukamu muro onye mukamu muro muri koigwana ingi otakobera mwao ingi ora arwere mwao ochiche mwamo muro
bamenyete embi yamono sana mbuo bamenyete lakini babwate nyumba yabase bari omukungu nyambere bere njoko na kwemokera go chimwa mumuro omukamu muro gabwata abana mukamu muro iboira abana injoko na gotenokera gesiari mwa mumuro otagataka matebe ngasenyo mukungu yo injoka ne tyo mukungu yo gago korata go korera abana banyasaye nyasaye ngo kware gesusuro onyore no nyene stroke abana banyasaye omukungu yo gorora nyaborere agaro mwana oli mukamu muro abana banyasaye abakungu mona kware injoko na kware ramo mwana injoka ne tyo mwana ago korera keiga abana banyasaye onya yenkwage korete ekero kware ngeno musacho injoko na kubwate lyo mwana onya abana bagwanje go kwake bago kwage ke thank God amina onya mbari go kwa abana banyasaye tako no go batunyana okonyaranga tutagetimuka mukomo muro no mumuro yarabye ko manyana na mwanjete injoko na komosegesera abana banyasaye injeke bana mwaganya sa abana baina bamura abana banyasaye na tabati abakungu abaigabake onyo mugako gago so mama mwabo tako na komoteri ngana likong na bakonyora mune mama mwabo muibarute mama mwabo agongo mogongeti mbabwate ngana na babago shamo tatinga mama ndabete ko korage ntugete tato mwana onanta betonko anyege ntugete onyo renga bateba ni biya komo ko teba ni na mama mino teba ni chinsa chingi ya chinga kinanya momura mosaja moka ako ganeti korana na mama mino mapema ogende mwao amina temo ko ngaragari bobesana yani mukungu na kwarera mu mwana rioka mwarera bano kiro mwana igakorera abane bo baterege baraba sinini lakini kwanyara bako na korera nga madainiro ke bano kwaga ningento keke abana banyasaye renda bakaba muraba onye to ko nyara tiga babere mu abo amina lakini njanana aye mamo mbido mumuro arago tebimbi yamono sana mamo mindo wantebiri omusubati yagende na inche na itabere na singi nchore mama kwa ngibore tana endo ukandera na itabere ni muna aye mamo mindo moibori omukungu yegati gagende lakini mamo mindo ninchubona tamenye kamo ngiora akore na ende karoko nyorango mwana wako gotebigo abana banyasaye na endo betayari to basako taka korusenyo mwana chianga na kona komukurango moshyo ndabiri bobe omoshyo lego ndabiri bobe mukamu muro ndabiri bobe inki kware ngeko ligesieri kya abana banyasaye inki okona koligi mu mwana inki okona ko ingonyera isane kana keriage ko bwate igoga ne tichibesa ko kundegete igo chichire iga se abonyi no begete chibesa abana banyasaye lakini igo konyareka abana okona gosabera chibesa inki ogo korera ugo kuchibesa kire mu buko somara chibesa bate abana bana na igure bobe chibesa nchira segete rusi ora abana bana ngire nyagitali abana bawo ko bakurusi chibesa cyo bago kwere nyagitali nimanye tenga afterwards sekaro ko nyagitali abana mbaka ne chibesa ko nyagitali kwetani chirigwa kwa bayete amina lakini egente kikabere ngako gechikire gente kikabere kire ke babana banyasaye muna bono iga maisana mbwato mumura onyometa abana muswati na abana babira bamura wana tigandara batebyo mugana timbu ati biasara na barabu ndoi wana biasara mbwata na barabu bwana ninkeri nkomwe balinga matayate nga mami sasa ninaondoka ninaenda kwa injili jambo ambalo zuri utanifanyia mlinde baba yenu mpatie baba yenu chakula msimwache baba yenu kama asikie njaa kabla hujasafu watoto wako ukumbuke kumpatia baba yako kwanza chakula baba yako unajua ana mibaraka sana kuniliko mimi amina tunaelewana na yeye ninafanya nini naondoka na nikiondoka nikifika nyumbani jambo nzuri ninafanya kama nimenunua mboga yangu iko kando na mboga ya bibi ya kijana yangu iko kando amina lakini baka lilia karata ketoka soka nune to matendro monta ko kanera kwate birecha biaye baka lilia ketoka soka mwaya nune te injongo langalia watu korwana na batabia tinga shamga hebu kuja mmoja anaitwa Shamga na mwingine anaitwa Avila nawaambia Shamga kuja nawapatia mboga na wapa nyanya na wapa kile ambacho niko nacho nawaambia mpelekeni mami awatengeneze sisi ni watoto wangu wananiambia ndio baba sisi ni wako watoto wangu wanaenda wakifurahia wanasikia vizuri yule mwanamke mboga zangu atupi bali anachemshia wale watoto wachuku wangu amina ngirendo uko na koingonyera bono tuancha ine bono torebija ndobwati mangitindi kona kubwati nganki akoranga yagenda ana banya sokubwati ebindo nyare gokorigisa onyare gokoya ndobwane na bana baminto yabana nane na batabati abakungu takona kubwata bwati musacho okorumaya nganga gagotenena nganga igo musacho no mwarimu ngo somiara abana banyasana igango somye staff rero staff muna bana GF primary schools aba staff ya romono na abakungu bare school na abakungu bonse pia bakubeka cyanga cinga cyoka bakungu bwe baraba netu
bakungu abuna abara bari mu mata muna ino muna moko beka bakungu abaida wabesa bose tikote mbaynyore tino nyene hesabu ya asirire igago ke klasi moto bio mwana tinga fanya niyo mwaki haraka alafu tena munirete kagwikaga ali kagwita story paka bwakya agwita story umusaje oga agakore staff n'abakungu inkyora anakoma tabari atinga naro cyo mogo tirimbo kana abakungu babe mukungu ne kubona yani kwa nini mwaka moko gorukuru sukuru mogo chichakama ono umusaje oga akorose rwe pare nga na baba mata mubara oserwe nga bana banyasana bona abana bamura bakire go se youth choir abana bayanga tera bari abana bekaro bakurwe kanisa abana bekaro bakurwe radi abana baga konyara bagutara para baramo bamura nabayiseka abana banyasana eno nyore bari batambukiriye amagora ake batambukira baro bakire bwango bari babero mu murana gento kieke no muiseke kwamana konyara ngo kwenda gwachikono gotangasa umwana obane nyebisakane kenya sinyete yanyore nyeba ebari mbiri kurwe kwaje ya youth choir tigesire ebari mbiri aye igwa nakibana umuseko kobodi rigari rigora nyanga bakatoga nikondoro abana banyasaye batige ekine chinga kichabo na and remember this always different sex awa watu wanaelewana amina tokonyora bakungu staff baeta ine bossa kiro mukungu akorbuaya ochiche school omukungu ondo orbuaya ochiche nyagitari abakungu abana banyagitari abakungu abana bari lakini staff mbakora tige tokieke mbai bwana ini odete yotata karoyo asenge ntungwa odete yanga bwange fashion yake tamatam kwa mini ne tukie fashion yerenga yani kala tuku yani rako no change mana ataka tuwaroke inki ayota go chire salo nyorosi abana banyasaya wacheni choyo acha kinyongo Mungu atakufungulia malango jambo la mwisho alafu mnenaji aingie divorcing of men wanawake tumeanza sana kuacha waume zetu ni kwa nini unamwacha mwanaume wako igwa ngotebi na boko nyora naro ro wansere lakini ngole role choga tikati inje ngokwereza igako aye igwa abana banyasa after divorce muna bana iga na boko nyora town ye abakungu abange barora basaja babatigire to basako bugatinge karo musacha agotigire ekaro musacha agotigire otambokire ochengu mwendo chiro sore bakungu aronyomba ninje ngokwereza iga to basako bugengo unora mali bwa kwamenya you can stay without a man. You can live without a man. You can take care of your children. Eyene town yene bana banyasai. Ebi asara biro rebi nene. Okugora chio me no re toni. Ogore gege mechero re toni. Ebi tumore toni. Osa ambe bi tume para. Osa mi abana bao. Amina. You can live. Dioka no nyamusacha taya bana bamindo. Nani na ba resa tambati nani gente kikabe kyo mo ajo rero. Ekora nyoro musacha osokiro gotigira bana bamindo bali bakungu monyi gwete. Tigata kona kolera. Tigata kona kolera chersa so mobiro. Tigata kona gotenimie mekipara. Imokero na igora bana banyasai kore biasara bakongo so mi abana bao. Ona obwate chianga chingie go konyore suti nero rengia. Ekero kwa nyore faida bana banyasai. Ogore no musacha suti eria. Orate suti onye sibionye basi. Suti eria onye bekehang. Onye sunge nyomba. O musacha eria karago chakorabo kagocha. Onyore suti nero rako bekeru amina. Ke igo kona korro monto ka kare koriye nyama igo kona kuumyo monto baragre te gega bako gomba ni banga tonya tinga dadi sasa dadi apo dadi nyo aye igwa na yo chande kata bana banyasai ragera bakongu udunge ulinde wale watoto ambao mmekuachia amina abana banyasai you can live aiga bana living after divorce mbwate kitabu gege kwa ngereza mangana you can live pake karotigire ega tabo kemo kunguki oningo kenga nani kigyo ka for information aba nani na sabre ke ro atambe sana ega tabo kige ko kunga surviving the loss of loved one na ba ko menya pake kero montago tigire na ba ko menya pake kera go seri na ba ko menya pake kera akure na ba ko menya ore ndabana bao amenya matuka manga sense oganye nya saira ni boroti amina mokunguki ori ko maka baka mwege tabo mbia mano kiko bako kapisa ngora bia mono na amoro da aligati bia mono ngori ko momenya kari muna ntene ne garna nda kwaro kiasari na nyoro monto wikaja nyasai amusiseni anyo nani kwa kenyoro mam usisome peke yako usaidie mwenzako pia asome ikatabu kende kwa tabaka karo musacha kweta gutiketa yebieka ngebuga tabaka karo menyeti yebieka musacha chiete oiseko keriga ribokomu nyasai gago gokonya akomento moika omenya matuka manga sese na ndore da bana bawo amina abana banyasai tigatona rekomenyo bogi mamuna bwikire ko be ready even if children be ready that your father is dying remember that your mother is dying igwa abana banyasai
kamenya na no morembe na kero mondo asichinga kichiri ndio ule pale enda kabisa ndio hapo bia mono tikanya saba siseni na ende mambi to kanyora pasta magoti ngo ikarari no nyambono kawe kega chinsa kera to giri Veronica akorire ndiyaga to batoko anya murandia abakunguta geto to akorwa anja baka to na record amina bana na benta getego bana igwa ondeta yero komba tisima na internet abana rata babo abana banya sa tikanya saba sini asektori Yesu Kristo oro morendio ito